Магьмудов Ибрагьим Магьмудович бизин Къазанышны къагьруманы. Шо инкъылапны йылларында кёп талашгъан, чалышгъан, шу халкъгъа ярыкъ яшав бермеге къаст къылып айлангъанланы бириси. Къоркъмасов Жалалутдин, Уллубий Буйнакский, шолар булан бирче янна-урунна шолар шо кюйде чалышып, Махач Дахадаевлер бар да, шо кюйде чалышып, шолай юрютген шо революцияны. Бу Магьмудов Ибрагьим комиссар болгъан. Комиссар болгъан шо Хакасский фронтда. Сонг ону Махач Дахадаев шону оьзюню намуслу кюйде, шо арив юрютген саялы, шо бажаргъаны саялы фронтну, зат этип, къоччакълыгъы саялы, шону начальник штаба фронта деп назначить этген. Шо кюйде ону белгилеген, шолай ишлетип. Шо кюйде шо битгинче, шо давлар, шолар битгинче шолай чалышып айлангъан уланланы бириси. Шо артда уже Октябрьский революция битип, граждан давлар битген сонг, муна кёбюсю Деникинни аскерлери, Бичераховну аскерлери бар да, казачество бар да, шолар шунда бизге гелип, шу Таргъуда, муна бу якъда бизин эки якъда бар да давлар истеген заманда шолагъа къаршы дав юрютген, этген. Шондан сонг о назначить этген ону, Магьмудовну, наркомну председатели, ЦИК-де ишлеген. Шо кюйде яхшы ишлерде, шолай жаваплы ишлерде ишлеп, оьзюню яхшы ягъындан гёрсетгенлени бириси. Шо алдагъы девюрлердеги шолай адамлар. Шолар биз гьали бугюн биз жамаат булан бир болуп, шону эсделигине, даимлешдирмек учун шону эсделигин, шу затны, мраморный досканы да салып, шу оьзю яшагъан, тургъан абзар уьйлер шулар шону.